ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Kemudian, kata-kata ketakziman ulôn tuan wal ikram kepada gurée-gurée kamoe nyang ka berhadir di teumpat nyang mulia nyoe. Kepada seluruh gurée-gurée kamoe dan gurée aneuëk kamoe nyang ka diteumena di teumpat nyang mulia nyoe. Kemudian kepada Bapak dari Muspika dan kepada Bapak yang dari Badan Dayah, dan kata-kata keuhormatan ulôn tuan kepada Teungku Geuchik, Bapak Geuchik, Teungku Imum, Abu Imum Syik, Khatib Masjid, dan seluruh jamé kamoe para seluruh tamu undangan, dan seluruh hadirin dan hadirat nyang ulôn tuan muliakan. Bak uroe nyang mulia nyoe, geutanyoe taduek siat nyang bahwa taresmi saboh teumpat peundidikan dayah nyang lé sama-sama geutanyoe tajok aneuëk keupada teumpat nyoe, sama-sama geutanyoe cok manfaat. Kareuna neupeugah lé Rasulullah, aneuëk geutanyoe nyang ka na trok umu 7 thon, wajéb tayue seumbahyang, neupeugah lé Nabi, dan tapeurunoe nyang laén-laén. Nyang teupeutama nyang wajéb nyan ateueh geutanyoe ureuëng syik. Teuma kadang-kadang lé geutanyoe ureuëng syik na buet nyang laén, maka lé geutanyoe tajoklah teumpat peundidikan nyang geupurunoe khusos iéleumé agama Allah. Iéleumé nyang fardhu ain, nyang peurtama bidang iéleumé tauhid. Deungon taulang tabeuet iéleumé tauhid, taturi Allah. Keumudian geupeurunoe ilmu fiqah, iéleumé nyang fardhu ain, deuh iéleumé tauhid, ilmu fiqah. Nyang di Nabi geuyue seumbahyang, geuyue bak tanyoe ayah tapeurunoe aneuëk cara seumbahyang dan sebagainya. Jadi deungon na peundidikan dayah, disinoe geupeurunoe kiban cara taseumbahyang, tasyarat dan rukon, dan geupeurunoe puasa, dan seluruh nyang meunyangkot deungon iéleumé di dalam agama. Fardhu keuh atau sunat, atau nyang mubah, nyang hareuem, dan nyang makruh. Keumudian geupeurunoe lom nyang di bidang ilmu akhlak, budi peukeurti manusia. Deungon na akhlak, akhlakul karimah nyoe kheueh, aneuëk nyoe jiteunoh adab geutanyoe tuan ureuëng syik di meututoe nyang leumbot. Deungon na tapeurunoe iéleumé nyan di dayah, teuka adab jih teuhadab geutanyoe dua ureuëng syik di bidang tutur kata kheueh. Jiteuoh horeumat geutanyoe ureuëng syik, meunan cit adab-adab ngon seusama kawan, na horeumat-meuhoreumat. Ya, Meunan seluruh bidang nyang menyangkut di dalam ilmu akhlak. Jadi, deungon na tapeurunoe ileumèe nyang lhèe macam nyoe, mudah-mudahan bahagia aneuk geutanyoe di udép dunia, jeuet keu ureueng teuhoreumat, di akhirat geutamong dalam syurga. Ya. Karena di dalam ilmu akhlak nyoe geupeugah panjang lebar. Meunyoe tapeurunoe seumbahyang mantong, hana peue efek seumbahyang nyan. Peue tujuan? Jadi, deungon na ilmu akhlak atau ilmu tasawuf, geupeugah, nyoe ban peureulèe ileumèe, sehingga tateupeue watèe geuceurita nyang ban lhèe boh ileumèe nyan ayat Al-Quran dan hadis. Umpama jih, geuceurita dalam ayat, watèe trok singoh saboh masa dalam geuceurita Al-Quran. Kiban dan, "Ma salakakum fi saqar?" Sidroe ureueng watèe tamong nuraka geutanyong lé Allah, geutanyong bak malaikat, "Ma salakakum fi saqar?" Soe ba kah keunoe lam nuraka? Jaweueb, tajaweueb keudroe teuh, "Lam naku minal musallin." Kamoe masa donya kon ureueng seumbahyang, kon ureueng bi zakeuet, kon ureueng nyang peubuet sigala peurintah nyang geuyue lé Allah. Ya. Karena dalam ilmu tauhid geuceurita lom, "Qul huwallahu ahad." Allah nyoe Ahad, esa Droeneuh nyan. Kemudian, Allah Taala fa'alu lima yurid, neukiban, neupeubuet kiban nyang neukheundak. Geutanyoe manusia singoh di uroe kiamat nyang seumbahyang nyang taat Allah geupeugét lom keu manusia. Bilang hana tundok dan patuh uroe nyoe, hana geupeugét lé keu manusia. Di antara laén di mahsyar, watèe geutanyoe geutiyueb sangkakala trok u mahsyar. Watèe trok mahsyar, ureueng nyang hana tundok dan patuh dalam dunia, karena jeuet geukheun lé Allah Taala teungoh lam dunia geupeupinjam tujoh boh anggota keupada geutanyoe. Watèe trok u mahsyar, bilang tanyoe han sanggob taba tugas manusia bak uroe donya. Peue nyang ka geujok lam dunia geucabot balek. Gaki han jeuet lé tajak, jaroe han jeuet lé tamumat, geulinyueng han jeuet lé teumeungoe, mata han jeuet lé teumaleueng. Hingga bak uroe nyan peugah bak Allah, "Rabbi lima khalaqtani a'ma wa qad kuntu basira." Rabbi, hai Po lôn, hai. Lima khalaqtani a'ma. Pakon neupeugét lôn, ya Allah, uroe nyoe jeuet keu ureueng buta, seudangkan lam donya ureueng ganteng dumpeue sép? Nyang geujaweueb lé Allah bak ayat berikut, "Lagèe kah teungoh kaduek lam donya hana katuwoe keupada peurintah Lôn, peue nyang Lôn peurintah. Meunyoe nan ilôn Lôn tuwoe bak uroe nyoe keu kah han lé Lôn bi peue nyang ka lheueh Lôn bi lam donya, kareuna masa lam donya han sanggob kaduek keu manusia, teulah jih kah jeuet keu manusia. Lagèe kah katuwoe keu peurintah Lôn, Lôn pih uroe nyoe Lôn tuwoe keu kah. Han lé Lôn jeuet mata, han lé jeuet aki nyang jeuet meujak, jaroe jeuet mumat, geulinyueng jeuet peujeuet mumat, padub hana lé. Dan rupa hana lé hi manusia." Ya. Keumudian di bidang nyang laén, Allah Taala neupeugah keupada geutanyoe, "Wallahu ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun." Allah Taala neuteupeue peue nyang na lam até geutanyoe.